Masan phat pha le phat loupi tah mai nei musah kit uva, Pathen loupi thangvah in umhen lang, tujan phat a i thupi diu chu le Pathen kom nai ti hi. Bible chang, Psalm number 73, chang 27, 28. Ijeh inem itile, vetan, nanga kona vamangte chu mangthah ding ahiuvin, nakoma kona chu jouse ho chu suhbei dinga nakoisah ahitai. Chang 28, kei dingin vang Pathen kom naiya um jing hi thilpha pen ahi. Bible theng sunga Pathen chanchin a din phattheiboh peh nang. Sopi u le naote, ka insung mite ho, in Pathen anai tahtah teng le amel a danglamna miten amu jiuvin ahi. Hijeh chun tuni hin nang Christian mipa minu, na Christian chanpi, na member ahiloule, hiti chun na loi na gol in na mel chu itobanga amu em ti hi Pathen kom nai jing ho vang chu nitin a cross kipuna ama thangvah a, ama mina taova, ama mina Bible theng sima tao jing ho chu ama toh kinai a um jing ho, tile ama mel chu amel uva kilang ji e ti chu seidoh nom in ahi. Sadhu Sundar Singh thusim chu iheuvin ahi. Ama hinkho jong hi non-Christian ahiuvin, chu Christian a alut ahin, apa hi lungna mama jeng tan ahin ahi. Hiche hin Christian a kona nahung kilhadoh a ahiloule, apa koma jong chun asei kit in, leiset gou dangka sana, hon le gam le go ho chan ding dol ho ama apeh ho sese sang jong chun Pakai Jesu Christa kalheng joi ati phat in, pa lungna behseh jengin nikhat chu tha dingin agon. Abul a chun ama hetlou kah in doi asot tan ahi, chol alhah tan, tul alhah tan ahi. Tul alhah tan, angolna thei ho alhah in. Anen ama chu la, Pathen in alhonpi imacha ati tapon, an neh chu athi tapon ahi, athipi tapon, adampi in ta chu thohgimna jat jat abol. Hitichun Pathen thu hi ahung lhangsap in India sung muntin gamtin a, tichun Pathen toh kinai jinga um in ahi. Phat chun foreign a ahiloule America lam, England gam, England gam a achena hin, ipi ti tam ten England a houbung in khat a Pathen thu aseina ahin, athu hi hingtah mai in ama mel a chun Jesu mel amu. Hiche England a houbung mite chun, oi, houbung uva chu Pakai Jesu ahung e akitiuvin, khat khat chu lunggim le ahiloule datmo tah in ahung lhai uvin, chun mi atam atam chun ama thu, amel Jesu mel banga amu jeng thei u Sadhu Sundar Singh, Pakai Jesu Christa ngailu tah le anai a, akoma um jing, ama mel a chun Jesu mel akilang e ti hi iseidoh nom un ahi, u le naote ho, tuchan phat na hin. Hijeh chun Pakai Jesu Christa nai jing ho, ama a um jing ho chu nitin a hi phat ong anei jouse hin, a Bible theng sim gitna le, phat ong anei sung a hin avahchoi la sah git, phat ong anei sung a hin amin a tao git ho hi ging chu Christa mel, Pathen toh kinai jing, ama kom nai jing ho ahinau. Tengle mel uva Jesu mel kilahna, ama kom nai jing ahinau chu ahi. Hijeh chun Mose jong chu Sinai tlang a ache a, thusom alahna, ni 40 le jan 40 Pathen toh umkhom a chun, ahung kumsuh chun, hiche mol, Sinai tlang mol vel a mihemte ho chun ave ngam pouvin ahi, Pathen toh kinai chan ni 40 le jan 40. ahilouleh kipolkhomna ama a um jing ho chu amel u jong mite chun ave ngam pouvin, ama Jesu mel amu jiuve ti chu iseidoh nom kit in. Hichun u le nao, nu le pa te ho, ngailut insung mite ho, Pathen kom nai jing hi lhagao hinkho suhchatna ding ahi ti hi iseinom ahi. Hijeh chun tahsa lam lungngaichat ithamitna diu chun ama kom nai jinga imu uva, amina taova, ama vahchoi la sah, Bible chang ho sim, hiche thum ho hi kitho jinga, ahi chun Christian insung ahilouleh pa mun umtah, nu mun umtah, Christian nungah gollhang sun umtah, tahsa na hangsan Pathen kom nai jing Christa Jesu nungjui ihi diu ahi ti hi, tun phat a mol chomtah a ihung kihoulimnau thu Pathen in chanchal phatthei boh peh tauhen. Amen.